Шумпотӥсько ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Куартолэзь праздникъёс Удмуртиын вирус инфекциосты алыны юрттозы. Берло арня но ӝыны ӵоже элькунамы ОРВИен черламъёслэн лыдзы будӥз. Эпидеми гож кык поллы ортчемын. Тол висёнъёс вӧлмон вакыт элькунын бергес луиз но оштолэзьлы тупаз. Оскон вань, куартолэзь праздникъёс вылтӥ инфекци вӧлмонэз дугдыны ӧз луоз шуыса. Угось калык ужан интыосазы через ог-огзылы уз палатэ. Ӧнерчиослэн верамзыя, али тужгес трос висисьёс кык аресозь пиналъёс пӧлын. Эпидеми гож ортчемын 17 ёросъёсын но ваньмаз каръёсын. Куинь лагерьёс туэ гужем усьтэмын уз луэ. Со «Юбилейный», «Ласточка» но «Чайка». Нырысетӥосаз тылпу кысӥсьёслэн но Роспотребнадзорлэн куронъёссы быдэстэмын ӧвӧл. Нош «Чайкаен» шугъяськонъёс поставщикъёсын, ивортӥзы дышетонъя но наукая министерствоын. Трос коньдон кулэ каро на эшшо куинь лагерьёс. Соос Шаркан, Дэри но Пичи Пурга ёросъёсын интыяськемын. Но соос 1-тӥ инвожолы усьтэмын луозы. Ижкарлы матын интыяськем лагерьёсын шуг-секытъёс ӧвӧл, соос дырыз дыръя пиналъёсты пумиталозы. Али отын лемтэйёслэсь но шыръёслэсь утиськон ужрадъёс ортчо. Оглом гужемзэ лагерьёсын шутэтскыны но тазалыксэс юнматыны быгатозы 145 сюрс пиналъёс. Школа понна нюръяськон. Кияса ёросысь Вуж Салья гуртын улӥсьёс кӧня ке ар ӵоже ини дышетсконнизэс укмыс аръем кельтонлэсь утьыны тыршо. Дышетскисьёсыз туж ӧжыт. Югдур ӧз воштӥськы ке, школаын покчи классъёсты гинэ кельтыны быгатозы. Но сыӵе воштӥськонъёс гуртэз быдтонлы нырысетӥ бадӟым вамыш, верало сальяос. Татьяна Атяева дышетске 11-тӥ классын. Огназ. Огъёзъёсыз ваньзы кошкизы. Гужем малпа вузэ пырыны. Гурт школаез нош дышетскыны но, кун экзаменъёслы но дасяськыны лякытгес. Нош 10-тӥ но 11-тӥ классъёсты мукет гуртэ выжтысалзы ке, школае ӧй ни кыльысал, шуэ. Мон ӧй ветлысал. Ну, не знаю, мыным кызьы та отын выльысь ваньмызлы дышыны кулэ ай, со секыт. Лично мон ӧй мынысал. Салья школалэсь синлыксэ воштон сярысь вераськонъёс кема кыстӥсько ини. Дышетӥсьёс пиналъёсын но кенешизы. Ваньзы сямен мукет гуртысь школае ветлыны пумит луо. Укмыс классэз йылпумъяса кошкыны мылкыдзэс верало. Ми вераським нылпиосын, что если, соос асьсэос сразу шуизы, что если школамес сократить каризы ке, сыӵе луиз ке ситуация, что 10-й и 11-й классъёсы мынозы мукет школае дышетскыны. Кошком, шуо, ваньзэ городэ, татын уже дышетскыны ни малпало, даже 10-й классысь нылъёс уже уг ни малпало быдтыны 11 классэз. Туэ школаез одӥг пинал йылпумъя ке, вуоно аре кыкез. Дышетонъя министерстволэн лыдъямезъя, куинь адями понна школаез шоръёзо кельтыны уг яра. Та школа раз 65 дышетскисез бере туннэ, о ведь, тоже малпаськиськом, чакласьком, туннэ конкретно вераны шуг али, малы ке шуоно, сое весь ваньзэ пыр-поч эскероно. Ӟуч сямен вераса, тани Министерство образования по документам все риски шуэмын. Риски, о ведь. А риски со и подвоз но, ваньмыз со мараёс но, о ведь. Сое тоже али чакласьком. Улӥсьёс но воштӥськонъёслы чутрак пумит. Школа гуртлэн шор сюлмыз. Татын удмуртлык вордске но будэ, шуо гуртоос. Нош укмыс аръем яке воксё начальной гинэ кылиз ке, калыкез но шӧдскымон кулэсмоз, удмурт кыл но гуртын быроз. Ӝутӥм вал вопрос, о ведь, калык единогласно проголосовать кариз против, пумит луиз со ворсан та школаез. Та школаез. Та школаын тани мон хоть мар шуэ но, мон ӟуч пи, ӟуч адями, татчы любой адями лыктэ ке, ӟучез-а, порез-а, удмурт луэ. Вуж Сальяын улӥсьёслэн школазы понна нюръяськонын вормыны луонлыкъёссы трос ӧвӧл, но гуртоос сётскыны уг ик малпало. Министерствоослэн но элькунлэн кивалтӥсьёсызлы дурбасьтон курыса гожтэтъёс дасямын ини. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросын культура ужрадъёс куспын нылпиослэсь каникулъёсы шутэтскон дырез радъян ӵектосъёсын конкурс ортчиз. Туэ со Быдӟым Вормонлэн 70 ар тырмонэзлы дасяськон улсын радъяськиз. Котькуд программа сӥземын нылпиослы патриотизм мылкыдэз пыӵатонлы. Конкурсы тямыс ужъёссэс ӵектӥзы ёросысь лыдӟиськонниос. Куатез проектъёс улонэ пыӵатэмын луозы. Жюри умоен лыдъяз Шаркан библиотекаысь Надежда Захваткиналэсь но ужзэ. Со ӵектэ нылпиосын Быдӟым ожысь ветеранъёс но соослэн чыжы-выжыоссы доры экспедициен потыны. «Шаг навстречу памяти» со шуиське. Экспедиционно-поисковой. Со ужез нуыны быгатозы 14-17 аресъем пиналъёс. Гужем. Маршрут определить каремын. Ветломы Шаркан ульчаостӥ, адресъёсты ми кутомы администрациысь, кин кытын улэмын, ветеранъёслэн ведь кылемын чыжы-выжыоссы, соослэсь юаськыса, вераськыса, может, кыӵе ке пичияк фотографиоссэс шедьтозы на ай. Шаерамы Вормон нуналлы дасяськон кутскемын ни. Праздникез дасясьёс солэсь радлыксэ шараязы. Парадын огазе вамыштозы пӧртэм ожгар кужымъёсысь ожгарчиос. Валтӥсь радъёсын луозы ветеранъёс. Пӧлазы луыны кулэ вал Пичи Пурга черкогуртысь Александра Кузнецова. Ижкаре вуыны кужымез уг ни тырмы, шуэ ветеран. Солы туэ 95 арес тырмиз, но ёрос ужрадэ одно ик вуттӥськоз. Забыла, не знаю где. Где-то тут, что ли. Александра Кузнецова егит вакытъёсысьтыз туспуктэмъёссэ утча. Кемалась ӧз ни поттылы вашкала фотографиосты. Уго соос тодэ ваёнъёсты бугырто, мӧзмыт мылкыд ваё, синкылиез потто. Войнаын ӵош ожмаськем эшъёсыз но кемалась улонысь кошкизы ни. Нош азьвыл война бере ӵем пумиськыло вал. 1942-тӥ ар. 24 аресаз егит нылашез войнае басьто. Александра Кузнецова валаса но ӧз вутты. Сое поездэ пуктӥзы, уйпала келязы. Мынкымы тоже под бомбёжку сюримы. И вылезать карымы. Ӧжыт подождать карим, бомбить каро кыӵе ке станциын, не знаю. Сэре ӧжыт марын карим, обратно дальше кошким. И до Мурманска, Кандалакше вуим. Мурманске вуэм беразы ик кузь йырсизэ вандӥзы, присяга сётӥзы. Кутскиз дышетскон. Александра Александровна бадӟым ож вакытэ приборъёс сьӧрын пукиз. Разведчикъёс тушмонъёслэсь инмысь самолётъёссэс адӟо. Нош егит нылъёс нимысьтыз приборъёсын эскеро, кыӵе ӝуждалаын, кыӵе радиусын тушмон. Бӧрысь верало: цель вань, ӧбоно. Ветлӥмы бусые дышетскыны. Кезьыт, кырӟаны косо, бизьыны косо, а 40 градусов вал морозы. Ой, куда деться, хоть бӧрд, хоть. Вежись, изучать карком. А сюдӥзы немурно, вот та быдӟа нянь сёто 200 грамм. Бадӟым ож вакытысь тодэ ваёнъёсыз та медальёс но. Ми тодӥм ини 8 мая. Старшина лыктӥз землянкамы. Девочки, девочки, шуэ, война кончилась. Капитуляция, шуэ со. А чё такое, шуиськом, война-то кончилась. И давай обниматься. О, кыӵе шумпотӥ. Александра Кузнецовалы туннэ 95 арес ни. Мон егит на, серекъяса шуэ ожысь ветеран. Аслыз шутэтскыны дыр уг сёты. Сяськаос будэтэ, пудооссэ учке, улонлэсь бере уг кыльы, вань иворъёсты тодыны тырше. Газетэз уг келяськы мон. А то пичизэ кутылэ, мае кылылэ. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шунды паськыта. Шутэтскон нуналъёсы удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонлэн азьветлӥсьёссы Татарстанэ вуылӥзы. Отысь Кукмор ёросысь Ошторма Юмъя гурт калыкен пумиськон ортчиз. Шундысь егитъёс палэнын улӥсь удмуртъёслы огазеяськонзы сярысь веразы, уженызы тодматӥзы. Пиналъёс понна мастер-классъёс радъяськизы. Возьматэмын вал «Пускар» фильм, шулдыръяськон ӝыт но туала удмурт кырӟанъёсын концерт. «Шундылэн» азьветлӥсьёсыз тодматскем егитъёсын герӟетъёс юнматыны ӧдъяло. Валтӥсь ужпумзы — Татарстанысь удмурт егитъёсты бугыртон но мерлыко уже кыскон. Берпуметӥез. Шаерын тулыс пӧйшуран вакыт кутскиз. Озьы 4-тӥ куартолэзёзь куд-ог тылобурдоосты кутылыны лэземын. Нечкино йӧскалык парклэн но кун заказникъёслэн интывылъёсазы сяна пӧйшураны луоз быдэс шаерын. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.